Omosacha gagoikaransa isiko, reta egunia aria motwe rogoro, rara bobe. Konya komogambia bono gose ng'aki oroche gose ore igaa bono. Kabe smart. Takogotekia omosacha ng'a oyio, manya buna ekero omosacha agocha komboria buna akoboria, egento number one kere obongo bwane ime mpaka kere omosacha, number one buna natache kombondia iga, buna nanyora akamwana, na nainoka are, yaani onye gento kere ntagete korarora kwanza ning'o oko? Ng'ina! Ere ntagete gokwanera omokungu omuya gochia ase omosacha oye timbwati insa, omosomi oria ogasomire nemereng'anio tomorisia nasaba ikomi na inye ekebungo ekemo. Ekebungo eki nkenarire botambe. Igo buna ebuku egoteba, Emereng'anio ikomi na inye ekebungo ekemo, naende nabo kebasa koba gioka mpaka oborangi boere. Naki gegoteba? Gegoteba. Omokungu enchomi omong'aini iga akoacha mwaye, korende omokungu omotwambu iga agotagora mwaye namaboko ang'o? Arenga omokungu enchomi, omokungu omong'aini. Gotagete goteba, Riria gwatenenetie gunchera okorigwa ng'aki okorokwa ogasoa koeresa, Nase inwe ng'ai nyomba ki ore ogatenena pi ogaika ogasoa koeresa omonto? Agakoboria about ogateba yes sir. Mbuya more? Ogachaka korumera buna eng'ombe gose ng'ore gento ki? Okamobwatia ng'ora na gochia nonya seito okonya gosensera ebinto abwo. Omanye mwaetete rotire ebeni mori goeta geita momanyeti buna mwachete. Baria bande bare gocha mbari goeta geita korwa amatoke rogoro, naende maragoba iga. Moinyoreti? Manya gento nkeria ekiya buna keria ogocha mogaso iga neneti endabu, bakungu bakoiria ata mbasacha, mbamura, mbaiseke, mbimwana, nigoteroka chimboko bitete korora buna ogosoa ecompany. Lakini nere riria mwachete inwe mweka korwa amatoke ime korwa chinsiaga rogoro, Naende ogae, manya mpaka gwaikire saiga, naende ogaete etirisa. Bono gaki, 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 mpaka gwaikire ende ase kwaretwa, naende ribaga rinde ogoeta omorangwa, agotebia nagang'ete gesieri, nkoigorere arari. Ribaga ogotama rende gagotigera aye bwegota na notaro. Mpaka ensemo aa. Mbuya more. Aye naye okorokwa omokungu omuya. Kogwasoire mwao, gento namba one ogotiga nobwana. Teba amina. Inki motari gokwanera? Teba amina. Obwana ng'ai ogotiga? Isiko. Teba ng'isiko. Osoe nyomba osieke rimo abwo, buna bogokiga aye nomokungu kamiri. Bono oyateba ng'a oigwe agache mwao namaboko arenga abere, omochinga iga agotagora. Igo obwana ng'aki otagete goteba? Nomokungu okomocha osoa kwemberera nyomba ng'a bono nkorera are, naende amamocha akorire. Chuti yone amocha nigo achake kong'orera. Nario akomanya atachwe ajue. Igo tari ng'a nkare komoaka chipogisa. Igo nkomotebia ng'a abakungu bonsi bachiete bagatomanya ekero amochire akoorokia ebiriga ng'a nigo are ng'a amagoso. Inche okoora okore nkoinyoria ng'a inyore ase twatigeretie. Igo obwana naki ogokora, erinde tokore ebinto bire ng'aki? Ebinene ebing'aini. Nigo okong'ainia. Bono ntagete koreta amang'ana aya atano iga sita y'omokungu omuya ase enka. Oo, obe, obe, naye naende omokungu. Okay, omokungu omuya noyo ogosika. Na koigwera omosacha oye chingaki chionsi. Mokungu omuya noyo ogosika na koigwera omosacha oye chingaki chionsi, rioka ase okomoa Nyasae obonene. Tari ng'a igo okoigwera omosacha mpaka ekero agoteba ng'a tobwate ebite bi'omokabiri, ng'a togende eh, toyete obosare bwe ching'ende twamenya twamenya korara. Gochia ngogumbora ebinyoro, banto mbare bakong'ainana, basugumana buna amatimba agosuguma esike, bakogenda gochia ngoro maate omosacha na omokungu bare amo. Mokungu omuya noyo okoigwera omosacha oye chingaki chionsi. Igo ng'aki otagete goteba? Abakungu mbare naende mombwatisi, akoigwera omosacha oye ekero atagete obokonyi. gete korwa ase omosacha. Akoigwera omosacha ekero amaete ng'a bono orire omosaara. Akoigwera omosacha ekero abairi baye baroo. Gose mbasubati bamino bachire, naende komanya omse, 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 omse. Basubati bamino bakogenda, omse akore gento eke. Yaani okoigwera omosacha ase engencho gete, igwa, omosacha oo naba buna arabe, naba agotioka esike, oyio noyo oo. Nere bono Abakumweremereti. Bono nakora iga, gento nkeria ogototebia, mbarengeo abaronge ngwancha. Bono kwerekera oo, gokoigwa onyure emeseko oria orariete na mogiise, genda negunia bereka. Tiira egetiro motebi bweri, konkorochia ngosunywa kwegana. Naye ndoche bwane eruoti ya bogirango. Haleluya! Bereka! Ekiagera nere Nyasae akogento ki? Noyo okoigwera omosacha oye, bakungu mbare bakorora abanto bande, omanya koorora buna risosa rigere, manya buna risosa rigere. Bakungu mbare karorire abarisia, morisia ominto kare morisia, pastor, pastor ominto gasosa oria obekere esuti bunga moina, pastor karibu, obwo nobochara. Onye omonto ogwete gosasokera, ning'o? Omosacha oo, nonya nagotioka motamose gose mbwatire, beka egesocho monwe mwaye, motebi karibu, naye ndoche. Yaani anche omosacha oo ise abana bao, nere okobete chiombe chiaye gochia arari, gochia nonya takoba gakwe, nache akobe. Kiagera togotindeka totarakora gento ki, mpaka tochiire gochia nere omori nembori, mpaka tokobe aye nonya komenyerete eteni, sika omosacha oo. Haleluya! Monto tari oire ra, matiga mbatebi, abasacha aba nonya koroche buna are igo, omonto amachani akoire ekiara, omonto amachani agwakora epaara, Aigwe nonya tabwati riteng'e, nario okomanya ng'a nobwate omosacha. Arabaisa gochemuka bobe buna egari etabekiri amache, iga arabe egento ekebe kera onde taiyo ogwancha mokaye akore gento ki. Buna bono ekero narerete omwana ominto baba, nainche gaki nainche mbuya mono akore tata ng'a bono oroche kong'ancha buna mwamete iga, gaki nkoramobekere etiki nang'anchete. Haleluya! Omoro ominto omonene o kabere, mori yaye ekari chibando chiaito. Igo bono engaki eyio nebiasara nare gokora nkonya chianga bororo. Igo nkare echiiro, emori egacha egakong'onta chibando mori y'endugu. Mokane nkomoboria are ng'a bono chibando chiane, maete abakungu barobwo nabo motogotie ebuku banywe omosori, ekero ebinto bikobeka ngocha bare batiachoka. Momanyeti bo? Notogotie ebuku bakore gento ki? Abakungu bonsi bange babwate ekiya ekemo gie epigipigi, mbabwati keria kiamagega basta. Kama ni mbele ni wapi? Akamanya gotena akamoboria buya, Ng'aki? Noria akamotebia, Nkwachete noborema. Oyio mokana abateebie, Ekero nacha nkanyora goitiita omoromino, ii, omoromino okondama, ii. Nkamotebia, Ira ng'ora, ira ng'ora, ninche eruoti igaa bono, nkomokanya nesibiti, ira ng'ora. Basacha igwa, echisibiti gochiachire naye ogokanya. Nkarangera omomura gochia inse ya bukato, baye bukato nigo babasimegete, nkamobeka ebukato inse nkamotebia, Ikaransa. Ninkoreterete mokungu, nonya okore omonene, tegerera, mokane eriogi rioka akoigwa ekenyoro eke, eriogi rioka akoigwa neriane. Abande mokomeki noise. Aye noigwete, ninche maete eruga natumegete. Agakora gento ki? Akang'ancha. Bono inwe mogochia gokwana, mwameki gento ki? Egento mogokora kaba mocheire, nganye mong'erese, inche maete buna ndakwana inwe. From today, beka eraba omotwe, eraba gose omopira, omonwa, agakira mpaka gwa leo, onye kare omotambe agekong'etania. Bono ninche agotebia ng'a mokahongosere, namotebia inche manyete buna ngochia gokwana. Aye natemoku ng'a inchuo ng'ora. Bamura nabaminto, na inche namachoka buna amanyete. Inchuo ng'ora, enka yamanya koba ng'aki? Buya. Igo omokungu sika omosacha oo, amachani arwoo. Nonya komocha amachancha-machancha iga, amochani arwo, nabo okomanya ng'a ee, omosacha bw'omonto noyio bw'engencho. Nonya gokomorora gagotinda riogo epaara, nonya gakoba obosooku, aye tagochandeka, mbuya anya gotinda anya goetanana, lakini karo noyio bw'engencho. Siko omosacha oo takonya komorora nabo abasacha bande abasacha bande mbabwate omosacha esabu gose esabu nere ankong'u esukuru boria abarimu. Manya komanya bo inki kere egekong'u esukuru omanye gotoka obwate omosacha esabu bosa igo tori buya ng'aki oyo okabwate omosacha ekegusii bosa esabu haa omosacha obwate esabu omokungu obwate omosacha esabu aye nomonto ng'a oyo nere ong'i bosa hee abasacha inki bakobeka Elong'i, ng'aki oyokore kobeka esigati? Kobwate omosacha okobeka elong'i mosike, tara esabu bosa, kora gento ki? Sika omosacha oo, takonya komogocha ase abasacha b'abanto, takonya komogocha ase abasacha b'abanto. Sika oyoo, rosia oyoo, moigwere, motebisa, naende tegerera, tokagera ng'a noche oiborwe aba bokungu, bokungu onyigwe. Bakungu barakora ake esabu etari gosoa ng'a Tiga nyokonya goitera igo rende ng'aki ngokora, Nyasae namanyete. Gwakagera ng'a ogocha koba akamwana naende ochie igoro buya naende ochie konyora omong'ao. Tumia oyio ngokwore, gogokwa naende onde takoreti ki? Oyio bono motumie buya ekiagera oyo Nyasae akoeire. Igo omokungu omuya noyo ogosika omosacha oye ase okomoa Nyasae gento ki? Bono rirorio, onye abasacha abwo mbarache ekanisa, moise kobancha bamwachire ekanisa, igo bakobabwatia mara moja. Haleluya! Ero nare korandia bwango iga, korusia ebi narande gosiaa. Ekero narandia, nkanyora omosubati onde ogochia ekanisa egekatoliki, lakini agancha buna mwandandirie iga inche ntagete koba omosabato. Ee, na bono gwataka. Mosacha onde takong'anchera ng'iche Esabato. Bamotebia, Tiga toche tosabe, kiagera mbobe sana gotanga omonto gocha ase okwegena koria atagete. Ninche mbasome igaa, onye monto gakare iga ore Mokatoliki, ogotanga mokamomura ng'a tagenda ekanisa Erio yaye atagete, nonya nabakungu moramore abasebetie Adventist, omomura oo oretirwe omorecho, tagoteba ng'a borecho bwona, borecho, aa, mobori nkwareta nakamoro karia bakorora bakobogori, ee, ne chianga chiria chintambe nkwabogori nke, ee, emesalaba ero nkwareta, mobori. Erinde omotebi genda gochia aria ase nagochia, takobetereria omonto koba ase okwegena kwao, gokomoa ribaga oirane omenye buna Omokristo, erinde ache atebe ng'a nanchire Nyasae oo abe ng'o, abanto bao babe abanto ba ng'o, ekanisa yao ebe eyang'o. Togotokomenyete ne ebuku ebekire esimu. Kongora abanto okobabetereria babe ase okogena kwao, eyio nemekono. Igo nare goteba ng'a omong'ina oria agachia agaakera omosacha oye ase ng'a omogaka, ee, inche ntagete kobatiswa ase tiye. Akamotebia, Tegerera, nkogokenia omoke omoke omoke, igo ngokobutora osire. Erio akamotebia, Tegerera bono. Erio omosacha Nairobi are, ekero bwachia goika chuma, ekero bwachia gokia, Omosacha agataboka akanyora omosacha oye saa mbili chia botuko, omoboria, Naki gwacha? Naki gwacha? Akamotebia ng'a ira ng'ora. Agasoa akarara. Era okay, omogeni ochire, omogeni ochire, mbuya mono. Aya, agasoa akarara. Bogachia bokima saa tisa, omosacha okomotura, naki bono kware goteba? Akamotebia, Inche ntagete kobatiswa ase chiira. Akamotebia, Rara bono. Omonto agoteba ara mono, naende agotebeti ng'a nabo ndagokanye, norare. Nkamanya ng'a omonto oyo eki abisete nagantore. Iga atari ng'ora, atege, lakini ararete kare choncho, gakoigwa ogoonchoka atacha inse. Bogochoki saa kumi na mbili, omorwoti oria okoboko okande okorangeria ise, korangeria ng'ina, korangeria okobaikaransa igaa, mosubati bono nabekirwe egeikaro, bono rero nabekirwe emeeting. Bono tiga omomura ase agokwana eki arangerie ng'ina na ise. Komotebia bono mama, tata, oyio one omomura ogoteba, Kwandendire ase ekanisa y'Ekatoliki matuko ayio onsi buna twagakina naye, inche bono nomong'ina one twanachire ekina tobatiswe tobe abasabato. Aleluya! Omong'ina oria omosacha oria akagochoka ng'aki yaba, ng'aki ekonyarekana. Akamotebia, Yaya, inche tori gontiga, tokaba ng'a nacha gogokora nkomote okogenda, ekiagera ng'aki ogontiga? Ekero twabatisa ase amatuko ane isato, abaria roche Jumapili tokaboka tokagenda oo nebuku, tata bono tokanyora oo bare. Oroche esabu tata gwakara narusia, omosacha oyo omosa igo, Are gocha iga onchoke bosa ng'a bono togende omokungu? Yaya, enchera nere omokungu oyo asigete omosacha oye, enchera nere akobogoreria omosacha oye emechando yaye. Bono ekero akomotebia ing'a tokore eke, iga agokora bwango, ekiagera abalimu barengeo. Nkwane koba nigo ase abalimu. Nabasacha bande bare abasita, ngai kwarenge, ekero nare korigia inkwachete, ngaikera chumbi, nkaira. Bono konya kwegasi, barandi bono, bono aye oyo obwate, mosike, ekiagera nere Nyasae akoire. Teba amina. Number two, omokungu omuya noyo okoba smart, clean, naende ogwenerete gose ase omosacha oye, na abana baye, na ekanisa, na ase. Omokungu noyo ogwesibia, bakungu tega. Omokungu noyo ogwesibia, mokungu esi mpaka abarandia buna totongire iga, igo totongire korora omokungu ore smart. Monyigwere twateba omokungu ore smart nonya intwe gwesibia intwe, lakini toche korora omokungu okore gento geke mwanya kore ebarimo. Mokungu atebe abe omorembo kabisa, ebarimo egocha omorembe ase ogoseka. Esese eria omosacha yokora obosumati ero nero obongo bosaregete ake, lakini inwe mwana komanya nonya nebarimo nemanyete omokungu bwesibetie egotakora gento ki egotekachia okore research otontebi igetagete omokungu esibie Omosacha bonsi mpaka inche, igo togochaka korora abanto besibeti buya. Omokungu kwamonywa maya, gachia kare okomonyora kwanyora esibiti tata arecherere, abegete agopeni, agaturika yonsi buya karimwete gochia moemo ime eyio. Naende ekero atenenire goteba ng'a wa, oyo ere ase bare na tata, nabo bagoteba naretirwe omonto. Haleluya! Yaani gwatenenia omonto buya. By the way, nonya nogotara omanyete bagotara buya engaki eria. Timanyeti kiugi kiabo ekero asokire akwete are esagara pagara epaara, kogenda etinga, kogenda echuanete akoruta amagoro buna ogokumina amagoro aya otare koruta. Kwanya gotuita ng'a intwe togochia nainche echiro, intwe togotaka totarere naye. Enchera nere kware gwechoka, kware gotacha buya bakaba nebuya ng'aki. Bono rero obwechwarete okobwata okogoro mpaka kwabora ng'a bono tiga nogende aye bweka nogoikera. Omokungu noyo ogwesibia, onye gotagete komanya abakungu bare gosiria abange, igo okogenda buna bono ase kogenda etundubari, erio sinarenge mambia. Ogende rituko ri'echae, okagane chibarimo chiarangerigwa chi'omosacha na abaembi, babegete chianga bobe, okungu amigete ebikundo bibere, kende gochia aa, kende gochia boigo. Bono okobora ng'a gaki Omonene one, endagera ase abana bakoragera gekuba ere isiko, ogochwara-chwara gochia etundubari, bono baba ominto, Esiripasi ebutogete osibete nomotura, erabe osogetie ebiara gochia motwe. Bono okochindera chioka ng'a bono bono Yeso taigete kondeta gokwa baminto, nare gokonyora enchera eye ore mogotenena narenge. Igo ntagete obe buna riiri nakonyorete. Nkagotenenia okaba kwarenge buya, erinde obwenere igo rioka, mokungu esibie, nonya ebinto biaborire, nonya ebinto biangire, gora agasabuni, emiaroro ake, goika saa sita beka silipasi. Rigia egechanio, nonya ebrodlight eyio, kanya gochanigwa etuki bosa igo ogokora isiko, nonya kende ogokora tiki. Nkorema ore buna eguta omoerio otige eroro, ngotigwa ore eroro, takorema mogondo teri koera. Igo tindaegeria obe omworo. Aka mogondo marogoba mapema, korana saa sita, soa ebafu, eyake ekerisia amagoro, kanya goseka isiko amo omogaka na egete ki'omorigamu, sibia amaino, kanya goseka amo omogaka noo toraa, omogaka noo toraa. Kwanya goeta bosio bwaye, aye, tegerera. Haleluya! Naende mokemba aria ase amaene bakungu, nare koba omokungu ee, mosacha tare gosoka geita. Nigo narete koba omosacha, ko naende inche mbuya ande. Omosacha gagoikaransa isiko, reta egunia aria motwe rogoro, rara bobe. Konya komogambia bono omosie ng'a nchoche inche iga bono. Kabe smart. Takogotebia omosacha ng'a oyio, manya buna ekero omosacha agocha komboria buna akoboria, egento number one kere obongo bwane ime mpaka kere omosacha, number one buna natache komboria iga, buna nanyora akamwana, na naino kare, yaani onye gento kere ntagete korarora kwanza ning'o oko? Ng'ina! Mokungu amagena nchokong'o, nchokong'o, rosa gochia chikinyira nyirogoro mpaka ime. Ng'ainia, buna kwaigure agwo ring'aini okare, nonya kwarenge chimbiro ime, gambora okoboko ebaguse, minyoka ng'a riri, tenena gose ng'a ki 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 gaka nakire. Tenena chitageka ang'e isano, gose karantengere ake, kara nonya kiriete ching'eni, karakore gento ki? Ee, kwamanya kogenda. Yaani kabe smart. Mokungu esirie, bakungu barakonyora tata, Eki ninche ngerese ng'ora, mbuya more. Bakungu mbare babwate ekeegu ki'obochabu, are talented, omochabu by nature. Yaani omokungu akorwa enyomba yaye mpaka ong'ane oonchoke gochia enyomba eyio ong'ane enkuba yakamambia, omanye gosoka. Bakungu mbare abachafu. Enyomba ogosoa kwa egesimba gekwerete enyomba. Narachire chinyomba ore nebuku barandete togokora visitation mpaka ase okobekerera ebuku abora kwarora ebuku yane ase koyebeka emesa ebase gotwara rikuba tiga mbwate ebuku yane bakomoerio gokorora ore nabarandi nyomba batari kobekerera ebuku emesa Emesa eyio amagisi aye naki are amake. Rosia omochie omokungu buya, takonya koomogana ebinyoro okoomogana goika rogoro goika maate, totageti gotenena omochabu bwengerete enyomba, chingoko noo chikobeka echwe emesa, saa sita eye, mogaso obarete. Chiabukato mwariete botuko na omoterekete ane chisuguri chintetere na amatoke y'amasa, bono chigotogota chitarabekwa riko. Obochabu ng'umete barandi bagochora ase bakoragera na ase bate ng'ogoka tinkoria ong'ara bono nkong'aini gogokania ng'a bono ng'umete bkwegoteba goika ase abakwende kaba buna barabwo tari inche. Goika obe smart, eseti buya. Mani tiga mbatebi, buna bono, buna bono, egento ngocha nanga, erongori nkonywa ande, lakini ekero naikire emechie nkwana ng'a tingocha natumeka rongori, ekiagera tindeta chistress. Okorwa omonto ogokana ng'a amabere tingocha naria, abanto nkori bare amabere, lakini inche roche aseteti, nabo tokore erusio tochi konya koyanywa gochia motwe. Obochabu negento ekebe, omokungu make sure naye enyomba yao mbuya ere, nebe ey'obonyansi. Nebe embe enyomba kebare ase abanto bakogenda, make sure enka eyio mbuya ere, rosia omochie buya, rosia omochie buya, igo omokungu omuya noyo okorenda usafi. Mani tiga mbatebie, ntegerere moigwe, nachire kogamba rimo ekina ase enka. Erio bono nomokungu andete ng'a pastor, inchuo nkonye, omosacha ore igaa eh, ng'a akorara ekerogo igoro, inchuo bono nkonye agoitiita, bono pastor inchuo, omanyete inki bwango togocha, totwarangerigwe abarandia, etogocha chimbero chimbariri. Ekero nacha bono, pastor bono gaki, pastor bono moborie, noara? Pastor oko omosacha naende okomboria, pastor eh, nomoremu ore? Ng'aki gwacha? Ogwacha? Tiga Pastor nomoremu ore, omonto arakobue nomoremu ore naki orakore naende nkwenda gocha oo. Nkarateba ng'a ngokagera, iga ngoteme. Agantebia kira, buna nere okoreta, ee, naende atagete omokonye, ee, kerabi. Nkamanya gochima aria tata, nkaborera bono baba, ase ekio tigochaka aa. Akamanya gokurura emattress. Gocha. Aye, aye, aye. Akayetora ase ang'e po. Akamboria, Pastor, aye norare igoro? Nkamokania are ase ekeene, enchera nayararia ere, iga iga agwo tingokora gento ki? Tinkorara. Agateba bono, eke nakio tokobuna, Bokong'u bwane embori yane, obokong'u bwane bora. Igo bono emechando mbwate neye, obochando bore obonge kobua abana. Mbuya more, ntagete gosaba ekero egento ntagete ntagete gokorera, lakini kora paki igare buya. Nkamotebia bono ninche mbakwanere, abarire, ninche nkwane. Mokungu okoba omosacha okorara aria ebae eria y'omoerio egetanda gotiira aria ebao, agotigerete oboremo bwonsi. Abwo obokong'u bokoreta gento ki? Nemioro ng'ai ere? Maete ekero araire ebao, iga emioro ngochia araria ere. Naende etuani aganyete ebuge akore gento ki?